Umukobwa w'ubwiza butangaje, umukobwa atari yarigeze avugwa ko inkuru n'imwe y'urukundo, umukobwa atigeze yumvikana canke ngo aboneke mu ndirimbo n'imwe canke muri filime n'imwe. Isangemwo. Iyi nkuru yita ubuzima bw'urukundo bwa Emery. Isangemwo. Emery yari umusore atuje, yubaha Imana kandi w'umunyabwenge, ariko kandi yari umusore afise umutima wuzuye amatsiko. Kuri we urukundo rwari inkuru yumva mu bandi, kuko ntiyari bwaje mu rukundo mu buzima bwiwe. Emery yabayeho akora cane, ashaka amafaranga, ibiceri, ariko igihe cose yumva hari ikintu kidasobanutse muri we abura. Emery ibintu vyose yarabikora neza, mbere akabera n'abandi akarorero, ariko hageze mu bintu vy'urukundo vyaramucanga cane, kuko ntiyumva ntiyanabona umukobwa bokundana. Emery igihe cose ahuye n'umukobwa mwiza yaribaza, akibwira mu mutima wiwe ati: "Mbega ni wowe mukunzi wanje mpora ndota? Ni wowe mukunzi w'indoto z'ubuzima bwanje?" Isangemwo. Emery nk'abandi basore bose nawe yaratemberera muri karitiye, akiyumvira, akaniyumvisha ko hari umunsi azohura n'umukobwa mwiza, umukobwa mwiza cane bazohura bagahuza imico, umukobwa w'icitegererezo n'ubwiza budasanzwe. Isangemwo. Reka ndakubwire ku munsi Emery yaboneye ko umukobwa w'ubwiza busamaje, umukobwa w'ubwiza butangaje, umukobwa atari yarigeze avugwa ko inkuru n'imwe y'urukundo, umukobwa atigeze yumvikana canke ngo aboneke mu ndirimbo n'imwe canke muri filime n'imwe. Biragoye kubona umukobwa nk'uwo Emery yabonye muri kino gihe cacu. Umukobwa abayeho ubuzima nk'ubw'abandi, ariko kandi atitwara nk'uko abandi babikora. Uno mukobwa vyo ni mwiza physiquement, ariko kandi agaciro kiwe ntikabonekera ku maso gusa, ahubwo kari ku buryo yitwara, akanitwararika gukora ivyo ajejwe nk'umukobwa. Ni umukobwa yiyitaho, akanitaho abandi mu buzima bwa buri munsi. Emery yiyumvisemwo uno mukobwa kuko yari umukobwa w'imboneka rimwe, ataja mu bihuha no mu nsako nk'abandi. Uno mukobwa mu minsi mikuru, igihe abandi baba bashushe muri ibi na biriya, we aba ari mu bindi bintu vyiza kandi vyunguka, aba ari busy n'akazi. Iyi ni inkuru ndanzi kuri uno mukobwa mu Kirundi c'ukuri. Isangemwo. Emery ntabonye hari umukobwa mwiza akumva aramukunze, akumva ari we mukobwa w'indoto ziwe. None aramugera ko gute? Isangemwo. Si Emery wanje atigeze akora imyitozo na mike yo gutereta? Isangemwo. Aratereta gute rero umwana w'umukobwa ateye nk'uko ubyumva n'uko ubibona kandi yifunze gutya? Isangemwo. Umenyereye kumva inkuru nyinshi z'urukundo, eka mbere umaze no gukundanaho. Ariko sha, gukundana n'uyu mukobwa bisaba kuba uri umuhinga cane. Sangwa ikaze, dukomeze kwisangamwo. Isangemwo. Emery amaze kubona uno mukobwa, yaratashe muhira abura amahoro. Hageze ko asinzira arabura ibitotsi, arabura itiro pe. Emery niho yiyumviye ku nshuti ziwe. Hageze mu gicugu aca yatsa imodoka yiwe, aja kuraba Ndayiragije, amwiganira ku nkuru y'umukobwa yabonye, aca amusaba n'impanuro z'uko yobigenza kugira ngo bakundane. Ndayiragije amaze kumva amateka y'uno mukobwa, akayafatanya n'ay'inshuti yiwe Emery, yaciye abwira Emery ati: "Umva Emery, ndakubwire, uno mukobwa uragomba kuja kumuraba iwabo, ukamusaba ko woza uraja kuhamusura, ukamubaza nimba bitazomubangamira. Mano unamuhishuke ko ushaka ko muba inshuti bisanzwe, kandi unamubwire ko uri umusore. Emery, abahungu b'iyi minsi ndazi uko muteye, wirinde kuzomwaka nimero za telefone yiwe mukimenyana." Isangemwo. Emery amaze kumviriza izo mpanuro akazishira ku muzirikanyi, yaciye yerekeza ku kazi, ariko si we yabonye arataha. Amaze gutaha yaciye aja kuraba wa mukobwa muhira iwabo, aramusura, amusaba no kumubera inshuti, mbere amusaba ko nimba ataco bimutwaye yoza araza kumusura mu gihe adafise akazi. Emery yagize amahirwe, umukobwa vyose aravyemerana, amubwira ati: "Karibu, nta ngorane." Agira akamubwira n'umwanya aba afise, ariko amubwira ko atazava mu rugo. Byumvikana ko uno mukobwa yari ahaye ikaze Emery mu rugo iwabo, anamubwiye ko atahandi bashobora kuganirira atari mu rugo. Isangemwo. None se urumva Emery wanje asigaje iki kugira ngo agabane urukundo rw'uno mwana w'umukobwa? Ahawe ikaze mu rugo, eka n'umwanya w'umukobwa adafitemwo akazi arawumenye. Emery yarakoze igikorwa co gusura uno mukobwa iminsi itari mike, aza akamusanga mu rugo. Ariko umunsi umwe Emery yaje gusura uno mukobwa, ashitse baramwakira nk'uko vyahora, gusa bamubwira bati: "Emery inshuti yawe ntayihari, yatembereye mu rugo." Hano Emery yasura uno mukobwa, habaga abandi bakobwa na batari babi, maze babwira Emery ati: "Ese twoba turakuganiriza ukaba umutegereje?" Emery yishuye ati: "Oya, gusa murakoze kuko ndihuta. Icakora mumuramutse, mumubwire ko nari naje kumusura." Isangemwo. Emery yaciye asohoka. Aho ariko arasohoka yahuriye mu muryango n'uno mukobwa yakunda kuza gusura w'inshuti ye. Uno mukobwa aca abwira Emery ati: "Sorry, nari mfatiriwe gato, hari umuntu yarampamagaye, ariko nari nibuka ko dufitaniye gahunda. Ndibuka ko wari wambwiye kuza kunsura uno munsi igihe duherukana hano." Karibu rero wicare. Emeri ako kanya nyene yaciye asubira kwicara. Bidatinze uno mukobwa yaciye asaba nimero Emeri, amubwira ngo impamvu no kugira ngo umunsi yafatiriwe bafitanye gahunda azomumenyeshe. Iyi mpamvu y'uno mukobwa nawe wumva ariyo koko? Aha nta kintu wumvamwo? Isangemwo. Emeri yaricaye aganira n'uno mukobwa amasaha arenga 2 kandi yarabwiye bano bandi bakobwa ko afise umwanya muto yihuta. Aha nta kintu wumvamwo? Isangemwo. Inyishu canke se igisubizo wihaye kuri bino bibazo niko kuri. Isangemwo. Emeri yakomeje kugirana umubano mwiza n'uno mukobwa gushika umunsi Emeri yasaba uno mukobwa gukundana nawe, maze uno mukobwa aravyemera. Erega umubano mwiza niwo ukora vyose. Nta mukobwa akiri iwabo wobanira neza nawe uri umusore, hama ngo musabe urukundo agenda atakubwiye yego. Isangemwo nawe. Emeri yagabanye urukundo, abo uwa mbere yanditse amateka ku rukundo rw'uno mukobwa. Eka nawe uno mukobwa yabaye uwa mbere yanditse amateka ku rukundo rwa Emeri. Bose ntibari bwavugwe ko amateka y'inkuru y'urukundo. Aya ni n'amateka utari bwabone nawe ngo unumve no mu matwi yawe. Biruko kuko ino nkuru yanditswe nanje Ndayiragije Fabien wo muri Isangemwo nawe. Erega tuba twateguye, niyo mpamvu mu kubikora bitatugora, kandi mwibuke ko impano ari umutahe. Isangemwo. Woba ushaka kwamamara canke kwamamaza izina n'amasanamu yawe? Isangemwo. Kwamamaza ibikorwa by'ubucuruzi bwawe? Isangemwo. Kwamamaza inganda ndetse n'ivyo vyose bijanye? Isangemwo. Hamagara kuri izo nimero uriko urabona kuri sikrini yawe, ndakwereka uburyo bikorwamwo neza mu buhinga bwa none. Tubikora neza tukabinyuza mu nkuru zacu, zaba izo twanditse zerekeye ivyo bikorwa vyawe, zaba n'iz'abandi twakoze tukanyuzamwo amatangazo hagati muri zo. Erega ivyo dukora vyose birakunzwe cane, si agaseseshwa rumuri, na kode yacu irabiranga kuko ni 01. Aha ntuca wumva ko twibanza tukanikurikira. Muri kano kazi nitwe ba mbere, nitwe tuyoboye runo ruganda rw'imyidagaduro ku munwa muri ino misi. Biruka ariko ari nako kandi ndakwibutsa ko Nushaka kugera kure uzujyane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyine. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana kuko inzira y'umwe ntishika.